إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Китабу Сунна аьлла долу жайна хьадоьлла вай, имам Ӏабдуллахьи, имам Ахьмади кӀентан, АллахӀ Дала декъал войла и шиъ, 57-гӀа патар. КхидӀа хӀокхо хьадуьйцу: قول العلماء في القرآن ومن حفظ لنا عنه أنه قال: القرآن كلام الله عز وجل ليس بمخلوق. КхидӀа хӀокхо хьадуьйцу Ӏеламнаха аьлларг, церан сацам Къуръанан хьокъехь, Къуръан АллахӀан дош ду, и кхоьллина а дац аьлла долу. ХӀара масъалат, хӀара хаттар мелла а алсам кхо хӀунда дуьйцу хьуна аьлча, кхеран заманахь хилла дера, и боккха бала, и доккха лазар, и доккха фитан Къуръан кхоьллина ду, дац бохуш долу. Цундела алсам дуьйцу. Амма таханлерчу дийнахь хилла долу хеттарш цу хенахь хиллехьара дарий, масала, кхеле ваха мегий, тӀаккха ширк динарг мушрик хуьлий, ширк динчун, цунна дӀакхачадаллалц, цунна хьукам дӀалой бохуш долу и хеттарш цу хенахь хиллехьара, хӀара Къуръан кхоьллина дац бохуш долу дакъош, бабаш хиларх терра, царах лаьцна шорта дакъош хир дара церан. سمعت أبي رحمه الله وسأله عبد الله بن عمرو معروف بمشكدانه عن القرآن، بمشكدانه عن القرآن. Шена хезира боху шен дега хоттуш Ӏабдуллах ибн Ӏумар ал-МаӀруф Къуръанан хьокъехь. فقال, цо жоп делира, аьлча имам Ахьмада жоп делира: Къуръан иза كلام الله عز وجل, сийлахь волчу АллахӀан къамел ду, وليس بمخلوق, кхоьллина а доцуш ша. Иштта سمعت أبي رحمه الله مرة أخرى سئل. Иштта хезира шена кхечанхьа а хоттуш шен дега, عن القرآن, Къуръанан хьокъехь. فقال, цо элира боху: كلام الله, АллахӀан дош ду иза, Къуръан. ليس بمخلوق, ша кхоьллина а доцуш, ولا تخاصموا, шу къийса ма ло цуьнан хьокъехь. Аьлча и Къуръан кхоьллина ду бохуш болчу нахаца шу къийса ма ло, ولا تجالسوا من يخاصم. Иштта и къийсалуш берш буй, Къуръан кхоьллина ду бохуш болу. Цаьрца охьа ма хийша шу, аьлла цо. Лаликаис аьлла, хьашиятехь хьадуьйцу шен жайни чохь: فهؤلاء 550 نفسا, ткъа хӀорш боху хӀинца хӀокхо буьйцун болу хӀара Ӏеламнах, 500, 500 хӀара Ӏеламстаг, أو أكثر من التابعين وأتباع التابعين, табиӀинаш, царна тӀаьхьа хӀиттинарш а, والأئمة المرضيين سوى الصحابة الخيريين على اختلاف الأعصار ومضى السنين والأعوام، وفيهم نحو من 100 إمام ممن أخذ الناس بقولهم وتدينوا بمذاهبهم، ولو اشتغلت بنقل قول المحدثين لبلغت أسماءهم ألوفا كثيرة، لكني اختصرت وحذفت الأسانيد للاختصار. ХӀокхо боху, хӀинца Ӏеламнах ша берриге хьагулбича-м шен уьш эзаршкахь хир бара боху. Ша дийцина ца валлал дукха ду шен иза, Къуръанан хьокъехь лаьцна и кхоьллина ца хилар. Делахь а ша цхьаберш хьаха а бина, соцур ву, и тоуьйтур ду ша боху. Бийцам уьш кхин дуккха а бу. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо: سمعت أبي وهو الحسين ابن إبراهيم ابن إشكاب ما لا أحصي يقول: القرآن كلام الله عز وجل غير مخلوق، ومن قال هو مخلوق فهو كافر. Цо иштта эцу маьӀна аьлла, Къуръан иза АллахӀан дош ду, кхоьллина а доцуш, и кхоьллина ду боху керста ву аьлла. Ткъа цул тӀаьхьа догӀуш долу асар иза маьӀна долуш ду, цул тӀаьхьа догӀуш дерг иза маьӀна долуш ду, цул тӀаьхьа догӀуш дерг, иштта кхидӀа а маьӀнаш шайн цхьаъ долуш ду уьш. КхидӀа хьадуьйцу Абу Ӏабдуррахьман: نحن كتبنا الصدر وقرأنا عليه وقال أبو عبد الرحمن, Абу Ӏабдуррахьмана элира боху, وكان قال لنا الشيخ, шайн шайхас элира аьлла: اذهبوا بهذا الكتاب إلى أبي علي بن يحيى بن خاقان، وكان هو الرسول، فاقرؤوه عليه، فإن أمركم أن تنقصوا منه شيئا فأنقصوا له، وإن زاد شيئا فردوه إلي حتى أعرف ذلك. Цо язда дина кехат эцна вахийтина и волче, я жайна эцна. Цо нагахь санна цхьа хӀума тӀера дӀадаккхахь, дӀадаккхалаш, амма цо тӀетохахь, юха шена схьадалаш, тӀетоьхнарг хӀун ду шена хаархьама, аьлла цо. فقرأته عليه فقال: يحتاج أن يزاد فيه دعاء للخليفة، فإنه يسر بذلك. Цигахь ша и дешча, халифина доӀа дан дезаш хилар, и тӀетоха дезаш хилар гучуделира боху. Цо халифина шена доӀа дича хазахетийтархьама. فزدنا فيه هذا الدعاء, тӀаккха шаьш хӀара доӀа тӀетуьйхира боху. كتب عبيد الله بن يحيى بن خاقان إلى أبي يخبره أن أمير المؤمنين أطال الله بقاءه, аьлла, кехат яздина, хоуьйтуш ду, ийман диллина болчу нехан паччахьна, Дала яхйойла цуьнан омра аьлла. Аьлча иза Мутаваккил ву вуьйцуш верг. Мутаваккил иза халиф ву, الذي رفع الله به فتنة خلق القرآن وأظهر به السنة. Массарел къинхетаме хилларг ву иза. ХӀарун Рашид ву, ХӀарун Рашид дӀаваьлча, цуьнан цхьа кӀант хӀоьттира паччахь. Юха и кӀант вен а вуьйш, Багъдадехь волу, и шен ваша вен а вуьйш, Дамашкъера цуьнан ваша ХӀарун ар-Рашиди кӀант Маъмун бохург, цо и шен ваша вен а вуьйш, ша паччахь хӀоьттира иза. Юха и Маъмуна велча, цуьнан меттана тӀаккха МуӀтасим хӀоьттира, иза ХӀарун ар-Рашиди кӀант ву. МуӀтасим дӀаваьлча, Васикъ хӀоьттира, иза ХӀарун Рашиди кӀант ву. И Васикъ дӀаваьлча, тӀаккха Мутаваккил хӀоьттира. И Мутаваккил массарел къинхетам болуш хилла ву, кху цу хенахь реза а воцуш, делахь а ша паччахь ма хӀоьттина, и фитина дӀадаьккхина цо. И ша болу и жахмиташ цхьаберш чубоьхкина цо вуьйш, лаьхкина цо вуьйш, байина цо. Цуьнга яздина ду хӀара кехат. أمرني أن أكتب إليك, шена омра дина хьоьга яздан, أسألك عن أمر القرآن, ша хатта хьоьга Къуръанан хьокъехь. لا مسألة امتحان, хьо кегорхьама хоттуш дац ша иза, ولكن مسألة معرفة وبصيرة, шена хӀума довзархьама, тӀехкхиархьама хоттуш ду ша аьлла. وأملي علي أبي, шен дас шена деша а доьшуш дӀаяздеш ду ша. إلى عبيد الله بن يحيى, Ӏубайдиллахьига, Яхьъя кӀанте. أحسن الله عاقبتك أبا الحسن في الأمور كلها. Дала аьтто бойла хьан массо а хьан гӀуллакхана тӀехь. ودفع عنك مكاره الدنيا والآخرة برحمته. Иштта дуьненан а, эхартан а халонах кӀелхьарвоккхийла хьо шен къинхетамца. فقد كتبت إليك رضي الله عنك بالذي سأل عنه أمير المؤمنين أيده الله من أمر القرآن بما حضرني، وإني أسأل الله عز وجل أن يديم توفيق أمير المؤمنين أعزه الله وتأيده، فقد كان الناس في خوض من الباطل واختلاف شديد ينغمسون فيه حتى أفضت الخلافة إلى أمير المؤمنين. ينغمسون бохург цхьана хӀуманна ойла еш, хӀуманна чу вожар ду-кх. أيده الله، فنفى الله تعالى بأمير المؤمنين أعزه الله كل بدعة، وانجلى عن الناس كل ما كانوا فيه من الذل وضيق المحابس، فصرف الله عز وجل ذلك كله وذهب به بأمير المؤمنين أعز الله نصره، ووقع ذلك من المسلمين موقعا عظيم. ودعا الله عز وجل لأمير المؤمنين، فأسأل الله تعالى أن يستجيب في أمير المؤمنين صالح الدعاء، وأن يتم ذلك لأمير المؤمنين أدام الله عزه، وأن يزيد في نيته ويعينه على ما هو عليه. قال أبي. Иштта цу кепара амирул муъмининна доӀа дина, иштта Дала нисвойла хьо, Дала гӀо дойла хьуна, аьлла, цунна доӀа дина, кхидӀа шен дас элира боху. وقد ذكر عن عبد الله بن عباس, схьадеана ду Ӏабдуллахьига, Ибн Ӏаббасигара, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, رضي الله عنهما، أنه قال, аьлла, дӀаволавелла иза. Чи далилаш далош кхидӀа, и хьастийначул тӀаьхьа. لا تضربوا كتاب الله عز وجل بعضه ببعض. АллахӀан жайна вовшийн чучча ма деттийла аша. Аьлча ши стаг охьа а хиъна, дӀа Дала и ма бахь, тӀаккха Дала хӀара ма бахь бохуш, нийсо лоьхуш а воцуша, вовшийн эшорхьама хӀуманаш леладар ду иза. И ма леладойла аша, ма аьлла боху цо. فإن ذلك يوقع الشك في قلوبكم. Иза къийсаваларо шеко йоуьйту нахана чу, аьлла цо. وقد ذكر, иштта деана ду, عن عبد الله بن عمرو аьлла, رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, аьлла, кхидӀа, кхин хьадис схьадалийна цо. أن نفرا كانوا جلوسا بباب النبي صلى الله عليه وسلم, цхьа нах хилла, тоба хилла, Элчан, صلى الله عليه وسلم, неӀарехь хевшина Ӏаш. فقال بعضهم, тӀаккха цара цхьаболчара аьлла: ألم يقل الله عز وجل كذا. Дала иштта ца боху бохуш цхьаъ хилла воллуш, вукхо иштта ца боху тӀаккха Дала бохуш, важа хилла къийсалуш. ТӀаккха Элчано аьлла, عليه الصلاة, قال: فسمع ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Элчанна хезна, عليه الصلاة والسلام, цаьрга къийсабалар. فخرج فكأنما فقع في وجهه حب الرمان. Нари буьртиг шен юьхь тӀехь эккхийтина санна, оьгӀазвахана цӀарура цӀе а велла, аьлла-кх цо: أبهذا أمرتم أن تضربوا كتاب الله عز وجل بعضه ببعض؟ ХӀара ду шуна дина долу омра, Делан жайна вовшийн чучча детташ къийсабалар, аьлча дац бохучу маьӀнехь. إنما ضلت الأمم قبلكم في مثل هذا. И хьалха дӀадахана долу умматаш хӀаллакьхилар бахьана, хӀинца шу санна къийсадалар ду шуна, аьлла Элчано, عليه الصلاة والسلام. إنكم لستم مما هاهنا في شيء. ХӀокху меттехь цхьаллиг цхьа бакъ вац шух цхьа а. انظروا الذي أمرتم به فاعملوا به. Дала шайна омра динарг, и хьаэца, цуьнга хьовса, и де. وانظروا الذي نهيتم عنه فانتهوا عنه. Шайга ма де аьлларг, цуьнга хьовса, и Ӏадда дита, аьлла цо. ТӀаккха кхидӀа хьадийцина цо: وروي عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрегара дийнера, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Элчанера, عليه الصلاة والسلام: مراء في القرآن كفر. Къуръанан хьокъехь къийсавалар иза керстанал ду аьлла. Ибн Баттаса Ибанатул Кубра чохь далийнера аьлла, хьашияте хьадаладо: المراد بهذا المراء، فقال: المراء بين أصحاب الأهواء وأهل المذاهب والبدع، وهم الذين يخوضون في آيات الله ويتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله الذي لا يعلمه إلا الله والراسخون في العلم يتأولونه بأهوائهم ويفسرونه بأهوائهم ويحملونه على ما تحمله عقولهم فيضلون بذلك ويضلون من اتبع عليه. И мегаш доцург хӀун ду аьлча, къийсавалара, бидӀатхошца охьа а хевшина къийсавала мегаш дац, иштта Делан аяташа вовшийн чучча детташ, лоьхуш ерг нийсо йоцуша, фитан дархьама, цхьаъ эшорхьама, иштта охьахевшина къийсалуш болчаьрций къийсавала мегаш дац, я царна юкъахь а. Эцу кеппара цхьадолу аяташ ду Ӏеламнахана бен ца хууш. Цу хьокъехь и хьал Ӏеламнахе дӀа а делла Ӏад Ӏан веза, масала, тафсире чу ца хьаьжча хууш доцуш, шена хетарг ца дуьйцуш, и ду цуьнан маьӀна. Вуьшта керста стаг эшо, нагахь санна и далиле ладугӀуш волуш, я цхьа бидӀатхо и далиле ладугӀуш волуш, бакъдерг тӀелоцур долуш, иштта вала тӀаккха мегаш ду охьахаа. Амма маьхьарий хьоькхуш, тӀаккха Дала иштта ма боху, тӀаккха Дала иштта ма боху бохуш, гӀовгӀа еш, иштта хилар дац иза мегаш дерг. Иштта, وروي عن أبي جهيم رضي الله عنه ورجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Элчано элира аьлла, عليه الصلاة والسلام, цуьнгара хьадогӀу: لا تماروا في القرآن فإن مراء فيه كفر. Къуръанан хьокъехь къийса ма лойла шу, Къуръанан хьокъехь къийсадалар иза керстанал ду шуна, аьлла Элчано, عليه الصلاة والسلام. وقال عبد الله بن عباس رضي الله عنه, цо элира, АллахӀ реза хуьлийла цунна: قدم على عمر بن الخطاب رضي الله عنه رجل, цхьа стаг веана хилла Ӏумар волчу, АллахӀ реза хуьлийла цунна. فجعل عمر يسأله عن الناس. ТӀаккха Ӏумарс хаьттина цуьнга нахах лаьцна. فقال, тӀаккха цо аьлла: يا أمير المؤمنين, хӀай бусалбанийн паччахь, قد قرأ القرآن منهم كذا وكذا. Цара дийшира Къуръан иштта-иштта аьлла цо. قال ابن عباس رضي الله عنهما, тӀаккха Ибн Ӏаббаса элира, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна: فقلت والله ما أحب أن يتسارعوا يومهم هذا في القرآن هذه المسارعة. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса аьлла шена, والله أعلم, шена уьш цхьа чехка лелаш хета эцу Къуръанан хьакъехь аьлла. قال فزبرني عمر رضي الله عنه ثم قال: مه. ТӀаккха цо аьлла, ша Ӏумарс дов дира боху шена. فانطلقت إلى منزلي مكتئبا حزينا, иштта гӀайгӀане волуш ша шен чу вахара боху. فبينا أنا كذلك, иштта ша эцу хьолехь а волуш, إذ أتاني رجل, шен волчу цхьа стаг веара боху. فقال: أجب أمير المؤمنين, жоп лохьа бусалбанийн паччахьна аьлла. فخرجت فإذا هو بالباب ينتظرني, ткъа иза ша араваьлча шен неӀаре хьоьжуш вара боху. فأخذ بيدي فخلا بي. Шен куьг хьалаьцна юьстахвелира и шеца. فقال: ما الذي كرهت مما قال الرجل آنفا؟ Стаго аьлла долу хӀун ца дезаделира хьуна, элира цо. فقلت, ша элира: يا أمير المؤمنين, хӀай бусалбанийн паччахь, متى يتسارعون، я متى يتسارع هذه المسارعة يحتقون. Иштта чехка бевлча Къуръанан хьокъехь уьш вовшийн къийсабала дӀахӀуьтту аьлла цо. ومتى يحتقون, юха уьш вовшийн къийсабала дӀахӀиттича, يختصمون, тӀехбуьйлу уьш шайн къийсабаларехь. ومتى يختصمون, юха уьш къийсабала дӀабуьйлабелча, يختلفون, уьш бекъало. ومتى يختلفون, юха уьш бекъабелча, يقتتلون, вовшийн бойу цара аьлла-кх цо. Хьажий, и къийсабалар тӀера вовшийн байар тӀедогӀу церан аьлла цо. قال: لله أبوك إن كنت لأكتمها الناس حتى جئت بها. Хьажий, цо хӀун гойту аьлча, Къуръанан хьокъехь къийсабалар шайгахь Ӏилма доцуш вовшийн эшаш вархьама, иза зене бен долуш ца хилар билгалдоккху. والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.